Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Kembali bersama saya Ruziah SEMM, calon tutor mata kuliah Manajemen Sumber Daya Manusia dengan kode mata kuliah EKMA 4214. Pada sesi 1 ini kita akan membahas mengenai konsep manajemen sumber daya manusia atau disingkat MSDM. Manajemen sumber daya manusia atau MSDM berfungsi melaksanakan perencanaan sumber daya manusia, implementasi, dan perekrutan termasuk seleksi, pelatihan, dan pengembangan organisasional suatu organisasi. Sasaran utama MSDM adalah memaksimalkan produktivitas organisasi melalui optimalisasi keefektifan karyawannya dan secara simultan meningkatkan kualitas kehidupan kerja karyawan serta memperlakukan karyawan sebagai sumber daya yang sangat bernilai bagi organisasi atau perusahaan. Pada sesi 1 ini, mahasiswa diharapkan dapat menjelaskan 1. Fungsi manajemen sumber daya manusia. 2. Riwayat singkat perkembangan dan pendekatan MSDM. 3. Pergeseran peran dan fungsi Departemen Sumber Daya Manusia. 4. Tantangan manajemen sumber daya manusia. 5. Sumber daya manusia sebagai unggulan kompetitif. 6. Manajemen sumber daya manusia global. 7. Manajemen sumber daya strategi. 8. Peraturan dan ketentuan tentang kesejahteraan atau ketenagakerjaan. 9. Peraturan dan ketentuan tentang hubungan perburuhan. 10. Peraturan dan ketentuan tentang kesehatan kerja. 11. Peraturan dan ketentuan tentang keselamatan kerja. Silakan Ananda pelajari dan pahami materi tersebut. Jangan lupa untuk terus membaca dan memahami materi-materi pada BMP Manajemen Sumber Daya Manusia atau kode mata kuliahnya EKMA 4214. Baik, salam hangat untuk kita semua. Sukses selalu. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.